Txoj kev hlub tiag, tus tib neeg uas hlub yus tiag nyob rau hauv ntiaj teb no puas muaj lawm? No yog ib lo lus noog, kuv yuav los teb kiag yam tsis xav hais tias txoj kev hlub tiag, tus tib neeg hlub tiag nyob rau hauv ntiaj teb no muaj kawg nkaus. Tab sis cov tib neeg uas tsis hlub tiag, txoj kev hlub uas mus tsis tau raws li siab xav nyob rau hauv ntiaj teb no kuj muaj tib yam nkaus. Cov tib neeg uas hnub no yus muaj lo lus noog hais tias txoj kev hlub tiag, tus tib neeg hlub tiag puas muaj nyob rau hauv ntiaj teb no, txhais tau hais tias koj tab tom nyob nrog txoj kev hlub uas lwj siab, los yog hais tias koj dhau txoj kev hlub ntau ntau zaug los lawm, tab sis txoj kev hlub ntawd tsis mus raws li koj lub siab xav, koj mus tau ib txoj kev hlub tas ib txoj kev hlub thiab los tsuas yog txoj kev hlub uas ntsim siab xwb, ces koj thiaj li ntseeg thiab xav hais tias hauv ntiaj teb no tsis muaj txoj kev hlub zoo lawm. Tab sis yog koj qheb siab los saib zoo zoo, koj yuav pom tau hais tias cov tib neeg uas nyob ua ib ke laus nkoos haj tseem tuav tes rawv, cov hluas nkauj hluas nraug uas sib tham tau muaj plaub tsib xyoos, lawv mam sib yuav, txoj kev hlub los haj tseem qab zib, haj tseem zoo tshaj qub los kuj muaj coob. Tab sis cov tib neeg uas sib yuav tau tsis ntev sib nrauj, cov hluas nkauj hluas nraug uas nyob nrog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv sib cav sib ceg xwb los yeej muaj tib yam nkaus. Yog li ntawd peb yuav pom tau hais tias txoj kev hlub tiag los yeej muaj, txoj kev hlub uas tsis raws li siab xav los yeej muaj. Es yog li ntawd nws yog vim li cas ib txhia tib neeg ho tau txoj kev hlub zoo, ib txhia tib neeg ho tau txoj kev hlub pes tsawg zaug los nws mus tsis tau raws li siab xav li, nws yog tim dab tsi? Peb lo lus noog hais tias txoj kev hlub tiag puas muaj, nws yeej muaj, txoj kev hlub tsis tiag nws puas muaj, nws yeej muaj. Tab sis lo lus noog tiag tiag kuv xav kom peb sawv daws los xav hais tias es yog li ntawd yus yuav mus tau txoj kev hlub zoo yuav tau li cas? Nws los ntawm peb txoj kev ntseeg. Yog koj ntseeg li cas ces koj yeej mus nrhiav tau tus tib neeg zoo ib yam li ntawd los rau hauv koj lub neej. Koj ntseeg hais tias koj yeej tsim nyog tau txoj kev hlub zoo, txoj kev hlub zoo nws yeej muaj tseeb muaj tiag, ces koj yuav mus nrhiav tau ib tug txij nkawm, ib tug hluas nkauj hluas nraug uas muaj txoj kev hlub zoo tib yam nkaus li koj, ces neb ob leeg yuav los puab txoj kev hlub raws nraim li nej txoj kev ntseeg, ces nws yuav loj hlob tawg paj txi txiv. Ho yog koj muaj txoj kev ntseeg hais tias txoj kev hlub no nws yeej tsis muaj txoj kev hlub tiag, koj tus kheej yeej tsis tsim nyog yuav tau txoj kev hlub tiag, koj yeej mus nrhiav tau ib tug tib neeg uas zoo tib yam nkaus li koj los nyob ua ke, ces ob leeg tsuas mus saib qhov phem nkaus nkaus xwb, ces thaum kawg thiaj li sib cav sib ceg, thaum kawg thiaj li muaj txoj kev mob siab tas mus li. Ib txhia tib neeg yuav los hais tias kuv tus kheej kuv yeej ntseeg hais tias kuv yuav tsum tau txoj kev hlub zoo xwb, es ua cas kuv ho tsis tau txoj kev hlub zoo? Tiag tiag lawm peb nkag siab yuam kev ntawm lo lus hais tias txoj kev ntshaw thiab txoj kev ntseeg. Txhua leej txhua tus yeej ntshaw kom yus tau txoj kev hlub zoo, tus tib neeg hlub tiag, tab sis tsis yog txhua txhua leej yuav muaj txoj kev ntseeg hais tias hauv lub ntiaj teb no muaj txoj kev hlub tiag, muaj txoj kev hlub zoo. Kuv tus kheej kuv ntseeg hais tias kuv yeej yuav tsum tau txoj kev hlub tiag, txoj kev hlub zoo. Txoj kev ntshaw thiab txoj kev ntseeg nws tsis zoo ib yam. Yog li ntawd hnub no yus yuav tsum tau muaj txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej hais tias yus tus kheej tsim nyog yuav tau txoj kev hlub zoo. Yus yuav tsum muaj txoj kev ntseeg ntawm yus tus kheej hais tias tus tib neeg zoo zoo yeej muaj nyob tos yus, txoj kev hlub tiag nws yeej muaj nyob tos yus. Koj yuav tsum tau xyaum koj txoj kev ntseeg no tas mus li. Tsis yog koj hais kiag li no xwb koj tseem siv yuav ntseeg, nws tsis yog li ntawd. Txhua txhua yam nws yuav tsum tau siv lub sij hawm. Koj yuav tsum tau zam txim rau txhua tsav txhua yam uas yog yam tsis zoo yav tag los ua rau koj muaj txoj kev mob siab ntxhov plawv. Koj yuav tsum tau qheb siab los kawm txhua txhua qeb uas koj ua yuam kev rau txoj kev hlub yav tag los. Ib tug tib neeg twg ua yuam kev rau koj, koj yuav tsum tau los kawm, kawm tag koj yuav tsum tau zam txim, zam txim tag koj yuav tsum tau los teeb koj lub hom phiaj hais tias koj lub hom phiaj tiag tiag ntawm txoj kev hlub es zoo, koj xav tau tus tib neeg zoo li cas los yog koj tus txij nkawm pom daim duab ntawd kom tseeb thiab kom meej. Ces thaum koj pom daim duab txoj kev hlub zoo uas koj xav tau ntawd tseeb tseeb thiab meej meej, koj xyaum xav txog txoj kev hlub zoo ntawd tas mus li tas mus li. Thaum twg txoj kev mob siab nws tshwm los, koj rov qab muab nws los saib zoo zoo, kawm hais tias koj ua yuam kev qhov twg, lawv ho ua yuam kev rau koj qhov twg ces muab tshem tawm mus, rov qab los xav txog daim duab zoo zoo, xav txog tus tib neeg zoo zoo, yus tus txij nkawm uas yus xav tau tiag tiag nyob rau hauv yus lub neej, puab txoj kev ntseeg, cog lub noob tshiab tso rau hauv yus lub siab lub plawv, lub noob tshiab uas yus pom tau hais tias yus tsim nyog yuav tau txoj kev hlub zoo. Tus tib neeg zoo zoo, tus txij nkawm zoo zoo, nws yeej muaj nyob tos yus. Nej hnub ywg dej, ywg dej yog dab tsi? Nej hnub xav txog txoj kev hlub zoo zoo tas mus li, xav txog daim duab zoo zoo tas mus li, ces kuv ntseeg tau hais tias peb yeej yuav tsum mus nrhiav tau txoj kev hlub zoo raws li peb lub siab xav, peb lub siab ntshaw xwb xwb li. Kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag.